Мен Ануар Нұрпейісовпын. Мен шоттарды Каспи кезетте төлеймін. Ал мен әдеттегідей төлейтін Ануармын. Коммуналдық қызмет ақысын мен үйде 1 минутта төлеймін. Ал мен әдеттегідей кассаға барамын. Интернет үшін мен шай ішіп отырып төлеймін. Ал мен мына елден кейін және мына кісіден кейін төлеймін. Алло? Мен ғой сенің телефоныңа ақша салған. Үйден шықпай-ақ 1 минутта жасалатын төлемдер Каспи.кз.